بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى: وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم ويباشر وهو صائم، ولكنه كان أملككم لإربه. متفق عليه، واللفظ للمسلم. وزاد في رواية: في رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A ka munta ŋa m bandi suŋo la silaŋ, suntoolu, suuroolu, saayiŋ m be naa suŋo la tiɲaa, feŋolu mennu ye a loŋ ko i ka suŋo tiɲaa, walla i buka suŋo tiɲaa, a ka mu silaŋ m be naa wolu le kumaasee la. A ye a foloo, na Aisha la hadiisoo le la, رضي الله تعالى عنها. Ɲiŋ hadiisi siifaalu, i fasaroo ka koleyaa karandirilaalu bulu. Hake feŋ ne meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a sumaa niŋ ntolu la hadamadiyaa niŋ ntolu la aadoo la, ka diyaamu a la, a ka koleyaa. Yoo bari, diinoo mu tooɲaa le ti. Yoo tooɲaa duŋ, ate moo buka malu puru ka ate koyindi, ka ate futandi moolu ma. Bari Mansa Tallaa faŋo ye wo fo Alkuraanoo kono, a ko: إن الله لا يستحيي من الحق. Ate Ala buka malu tooɲaa ka a londi, aniŋ ka a koyindi, aniŋ ka a fo a la joŋolu ye, ate Ala buka malu wo la. Wo kamma la ko feŋ feŋ be dendiŋ tooɲaa la, a be dendiŋ diinoo la, wo mu tooɲaa le ti. Woto niŋ ko m be maloo samba la kuwo doolu te futa la mantoolu ma. Mantoolu te kuwo doolu kiitiyo loŋ na, a si a tara i be suulariŋ ne puru ka a kiitiyo loŋ. I ko Nabi hadiisoo ɲoŋ be ɲaameŋ. Niŋ maloo ka a be taamandi la doroŋ, kiitiyo doolu be tu la maaboriŋ. Bari kiitiyo doolu be jee, wolu ka be dendiŋ kiilaa la buŋo le kono le, صلى الله عليه وسلم. Niŋ a la noomoɲoolu maŋ wo fo mantoolu ye, niŋ i maluta puru ka a futandi mantoolu ma, woto mantoolu te wolu kiitiyoolu loŋ na. Anduŋ mantoolu be suulariŋ puru ka wo kiitiyoolu loŋ. Yoo, wo le ye a tinna, ɲiŋ hadiisoo doolu futata mantoolu ma, i fota puru mantoolu si i kalamuta. A be wo ɲoolu kono, hadiisi doo Ummu Sulaym walla Ummu Salama, a nene ye kiilaa ɲininkaa عليه الصلاة والسلام koteke. Janniŋ a be kiilaa ɲininkaa la, a ye mukaddima le ke a la ɲininkaaroo la. Kaatu feŋ ne mu a ti moo si malu puru ka meŋ ɲininkaa. Haa, bari wo le ye a tinna janniŋ a be kiilaa ɲininkaa la, a ye kuma doo tambindi a la ɲininkaaroo ɲaato, puru meŋ si ɲininkaaroo ɲiŋ sooneeyandi a bulu. A ko a ye ko: إن الله لا يستحيي من الحق. هل على المرأة من غسل إن هي احتلمت أو إذا هي احتلمت؟ فقال صلى الله عليه وسلم: نعم، إذا رأت الماء. Ɲiŋ hadiisi siifaalu, moo ka malu le puru ka diyaamu ɲinnu la, walla ka ɲininkaa, soko kiilaa la maqaamoo be ɲaameŋ, ka ɲininkaa ɲininkaari siifaalu. Bari maadaama diinoo lemu, wo lemu aduŋ tooɲaa lemu, woto fo a si ɲininkaa puru moolu si a loŋ muŋ ne mu a kiitiyo ti. Ɲiŋ saabi musoo fanaŋ ye kiilaa ɲininkaa عليه الصلاة والسلام, wo ɲininkaaroo, bari janniŋ a be ɲininkaaroo ke, a ye kuma doo le tambindi a la ɲininkaaroo ɲaato, puru wo si ke a ye lanjuuroo ti. A ko, kiilaa ye ko Ala buka malu tooɲaa la. Woto a fo, fo duŋ musoo niŋ a suutoo siiboota, fo janaaba kuu le be a ma baŋ? Fo a ɲanta janaaba kuu la baŋ niŋ a suutoo siiboota? Kiilaa ko a ye ko haa, niŋ a ye jiyo je, wo lemu niŋ maniyo bota a la, a ɲanta ka i kuu. So ɲiŋ ɲininkaari siifaalu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ maloo keta doroŋ, i kiitiyo te loŋ na. Wo ɲoŋ ne be Nabi hadiisoo fanaŋ kumaaseta wo ɲoŋ ne la. Na Aisha ɲiŋ banke رضي الله عنها, a ko kiilaa tarata صلى الله عليه وسلم, a ka a la noomoɲoolu sumbu a be sundiŋ. Kabiriŋ a ye wo fo, a naata kuu doo bulandi a nooma ka a yitandi mantoolu la ko, Wo ɲaa wo ɲaa niŋ wo to ate niŋ atolu maŋ kiliŋ. A ko, ولكنه كان أملككم لإربه. Bari aniŋ wo ɲaa wo ɲaa ate le ye maraloo ke a la haajoo la ka tambi atolu la. Ate le ye a la haajoo mara ka tambi atolu ma, ate le ye a faŋ muta ka tambi atolu la. Ate si wo ke ɲaa wo ɲaandiŋ, a la suŋo te tiɲaa la. Kuu te ke la miŋ si a la suŋo tiɲaa. A ye kiitiyo fo, puru n si a loŋ ko muŋ ne mu kiitiyo ti, bari a naata feŋ fanaŋ bulandi a nooma koteke, n be ɲiŋ istimbaatoo fanaŋ to koteke. Woto hani a tara kiitiyo ɲiŋ daata le, niŋ i be sunniŋ i ye musoo sumbu, a daata, yoo bari niŋ a ye a tara i be silanta i faŋ to, kuu kana taa ke i bulu meŋ si i la suŋo tiɲaa, woto i te ɲanta a tu la jee le. I maŋ ɲaŋ na ka a ke, hani a tara suŋo daata, bari niŋ a si suŋo tiɲaa, i la suŋo tiɲaa doroŋ, woto i maŋ ɲaŋ ka kataa a la. Wo le ye a tinna a ko kiilaa ka a ke alayhi salatu wasalam, bari a ko kiilaa le tarata moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye a faŋ muta ka tambi atolu la. Woto ate si wo ke ɲaa wo ɲaandiŋ, kuu te a la suŋo lanjuuru la, soko niŋ a si a la suŋo tiɲaa. Woto ɲiŋ mu wo le kiitiyo ti. Niŋ a tara a danta ɲiŋ hadiisoo dammaŋ na, doo si a miira a si ke noo maybe naafili suŋo lom. Kaatu naafili suŋo, ate maŋ ke komi farla suŋo be ɲaamiŋ. Hani i la suŋo tiɲaata, woto kasi te i ma. Bari a naata riwaaya doo to, a ko في رمضان. Sunkaroo kono, woto a ye a yitandi ko farla suŋo le mu, a maŋ ke naafili suŋo ti. Haa, woto saayiŋ, ɲiŋ ka muŋ ne yitandi n na, wo le mu ɲiŋ ti ko, kewo si a la musoo sumbu noo le, niŋ a ye a tara a laata a faŋ na, a be laariŋ a faŋ na ko, a be daŋ na sumburi kenseŋo le la, kuu koteŋ te bula la wo nooma, meŋ si a la suŋo lanjuuru, woto kasi ti jee puru a ye a ke. Bari niŋ a ye a tara a sikata, puru niŋ a ye a ke kuu koteŋ kana taa bula a nooma, meŋ si a la suŋo lanjuuru, woto m be a fo la a ye le ko i kana a ke, hani niŋ a ye a tara a daata, bari ite maŋ ɲaŋ na a ke la, puru ɲiŋ kamma la ko i la suŋo kana tiɲaa. Kaatu usuuliyinoolu ko, ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Niŋ a tara ite la suŋo, a la timmoo be dendiŋ ɲiŋ ne la puru i kana wo ke, haa, woto puru ka wo tu ye wo mu i kunna waajiboolu ti, puru i la suŋo kana tiɲaa, puru i si i la suŋo timmandi noo ɲaamiŋ. Yoo, woto ɲiŋ ne mu kiitiyo ti meŋ ye a loŋ ko, n na Ayisa ka n kibaaru a la jaŋ, i ko ŋa a fo ɲaamiŋ, ɲiŋ mu diinoo le mu, tooɲaa le mu, fo ka a koyindi, niŋ a tara wo te nuŋ, ɲiŋ doolu bi jee nuŋ, taŋ nuŋ, saayiboolu be dee la wolu ma le, kiilaa la noomaɲoolu be dee la wolu ma le, i te a fo la mantoolu ye, bari niŋ i maŋ a fo, mantoolu te a kiitiyo loŋ na, aduŋ tooɲaa, ali buka malu puru ka wo koyindi, ali buka malu puru ka wo fo, wo le ye a tinna i fanaalu ka ɲiŋ hadiisi siifaalu, i ka ɲiŋ kibaari siifaalu dii mantoolu la. Naam. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم. رواه البخاري. Tayyib. Ŋa a yitandi ko ka i la dimbaayaa sumbu i be sundiŋ, a te i la suŋo tiɲaa. Ok. A ye feŋolu le naati mennu ye a loŋ ko foloo, hani waaliyo be doolu to, bari ka a yitandi ko wo la zaahiroo te suŋo tiɲaa la, wo koolaa si ke naa koolaa, a be naa doolu bulandi la a nooma mennu ye a loŋ ko waali te wo to ko niŋ wo keta moo bulu, i la suŋo be tiɲaa la. Ok. Ɲiŋ moo doolu meŋ ye a loŋ ko waaliyo keta meŋ to, bari ɲiŋ hadiisoo la zaahiroo meŋ yitandi ko, a buka suŋo tiɲaa. A ko, عن ابن عباس رضي الله عنه, i ye ɲiŋ fili Abdullah ibn Abbas bulu, a ko, أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم. A ye binoo loo, a be haram faanoo kono. واحتجم وهو صائم. A ye binoo loo, a be sundiŋ. Woto ɲiŋ ka muŋ ne yitandi? A ka a yitandi ko woto binoo loo te suŋo tiɲaa la. Woto niŋ moo fanaŋ be ihram faanoo kono, hijoo le mu walla umra, i ye binoo loo, kasi maŋ tara i ma. Wa in kana binoo loo, niŋ a be ke la baloo dinkiraa doolu to, fo i ye tiyoo bondi jee, i ko kuŋo be ɲaamiŋ. Bari wo bee ɲaa wo ɲaandiŋ, hani niŋ a ye a tara kuŋo le mu, binoo be loo la dinkiraa leeraa meŋ to, ka wo tiyoo bondi, ate umralaa walla hijilaa, ate a la hijoo, ate a lanjuuru la. Kaatu jaŋ, جاء مطلقا دون استفصال. Woto a ye a yitandi ko, i be a loo la kuŋo to baŋ, i be a loo la baloo daa koto baŋ, walla i be suu la ka tiyoo bondi, walla i te suu la la, a daata le. Muŋ ne ye a tinna m be wo fo la? Niŋ moo be haraŋ faanoo kono, i buka i tiyoo maa, i buka i tiyoo kuntu. I buka i tiyoo kuntu. Yoo, min mahdurati al-ihram. Yoo, bari ɲiŋ ye a yitandi ko inda al-haja. Inda al-haja, niŋ i maarii hataa yita a la darura. Idan i si bii noo la, i suulata, i be a loo la daameŋ ka tiyoo bondi jee, a maŋ taa i la hijoo la ɲuuru, a maŋ taa kuu ke i la hijoo la. Ok, aniŋ fanaŋ, a ka meŋ yitandi fanaŋ ko, sunnaa si binaloo ke noo le, a te a la suŋo la ɲuuru la, a te a la suŋo tiɲaa la. Woto ɲiŋ hadiisoo fanaŋ na zaahiroo, wo fanaŋ ka wo le yitandi ko, kiilaa alayhi salatu wassalam, a be ihraamoo kono, a ye binoo loo, a be sundiŋ, a ye binoo loo. Woto binaloo maŋ taa suŋo la ɲuuru, ɲiŋ hadiisoo la zaahiroo meŋ yitandi, wa in kana waaliyoo be jee kama sayati, bari ɲiŋ hadiisi foloo meŋ ye a loŋ ko ŋa a taa min riwayati Imam al-Bukhari, a ka meŋ yitandi ko, ka a fo ko binaloo buka suŋo tiɲaa. Naam. Tayyib, binaloo, huna, binaloo la kiitiyoo aniŋ puru ka yeloo dii. Yelemoo saasaata, a suulata yeloo la puru ka yeloo dii a la. Lonnaalu ye a niŋ binaloo bee ke kiiti kiliŋ ne ti. Niŋ n ko binaloo be suŋo tiɲaa la, woto i si a loŋ ko yele dinnoo fanaŋ be suŋo tiɲaa la le. Bari niŋ n ko binaloo te suŋo tiɲaa la, woto ka yeloo dii, wo fanaŋ te suŋo tiɲaa la, i ko kumoo too be ɲaato ɲaameŋ. Naam. وعن شداد بن أوس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى على رجل بالبقيع وهو يحتجم في رمضان، فقال: أفطر الحاجم والمحجوم. رواه الخمسة إلا الترمذي، وصححه أحمد وابن خزيمة وابن حبان. Tayyib. Hadiisoo niŋ hadiisi doo meŋ tambita, i waaliita fo i maŋ waali? I waaliita le. Wo le ye a tinna lonnaalu fanaŋ waaliita jee. Kaatu hadiisi doo meŋ tambita, wo ye a yitandi ko binaloo te suŋo tiɲaa la. Ɲiŋ hadiisi doo ɲiŋ wo ye a yitandi ko binaloo be suŋo tiɲaa, bari a maŋ daŋ wo la, binaloo laa faŋo. Binaloo laa faŋo la suŋo tiɲaata. Ɲiŋ hadiisoo ka wo le yitandi jaŋ. Shaddad bin Aws, wo le ye hadiisoo fiila kiilaa alayhi salatu wassalam. A ko, kiilaa alayhi salatu wassalam, أتى على رجل بالبقيع. A naata moo doo kaŋ Baqiya daa la. A maŋ ke kaburoo faŋo, bari Baqiya dandaŋo. Hani saayiŋ a dandaŋo la moolu ka tara jee le. A taata moo doo kaŋ Baqiya daa la, وهو يحتجم. A be binaloo le la. Baqiya, wo le Madina la baadee koobaa. Kaatu niŋ n danta Baqiya, a si ke noo doolu te a loŋ. Madina biriŋ kiilaa tiloo alayhi salatu wassalam, baadee koo meŋ be jee, hani bii wo baadee koo kiliŋo le be jee. I ka a fo a ye ko Baqiya. A maŋ jamfa kiilaa la misiroo la sallallahu alayhi wa sallam. Hani siniŋ wo baadee koo kiliŋo le be jee. Yoo, a ko ɲiŋ kiilaa naata ɲiŋ kewo kaŋ a be Baqiya daa la jee, kaburoo daa la, a ye a tara a be binaloo la, a be binaloo la. Kabiriŋ a ye a tara wo la, في رمضان, sunkaroo le fanaŋ kono mu. فقال, kiilaa ɲiŋ benke a ko, أفطر الحاجم, wo lemu binaloo, meŋ be binoo loo kaŋ, a la suŋo tiɲaata, a la suŋo tee, والمحجوم, aniŋ a be binoo loo kaŋ meŋ ye, wo fanaŋ la suŋo teeta. Binaloo laa la suŋo teeta, a be a loo kaŋ meŋ ye, wo fanaŋ la suŋo teeta. Woto ɲiŋ hadiisoo ye a yitandi ko, woto binaloo ka suŋo tiɲaa le. Bal, meŋ faŋo be a loo kaŋ, a ka wo faŋo fanaŋ la suŋo tiɲaa le. So ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ, a ye diyaamoo siyandi lonnaalu bulu, fo i waaliita jee. Foloo foloo, jumhurul ulama, itelu ko binaloo te suŋo tiɲaa la. Ɲiŋ hadiisi foloo mu i la daliiloo ti, aniŋ hadiisi doolu mennu be naa ɲiŋ hadiisoo koolaa, wolu mu i la daliiloo ti. Bari m be naa diyaamu la meŋ na fo, wo lemu ɲiŋ ti ko, lonnaalu mennu ko binaloo a be suŋo tiɲaa la le, i talaata talaa daa fula le ti. Wo lemu fo ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ fo muallal, haa, niŋ wo ella sotota doroŋ, wo le ye a tinna suŋo be tiɲaa la, niŋ wo ella maŋ soto suŋo te tiɲaa la, fo duŋ ta'abbudi ghayra muallal. Wo lemu ɲiŋ ti ko, biriŋ kiilaa alayhi salam, أفطر الحاجم والمحجوم. طيب، المحجوم، خلي الحاجم بعدين. المحجوم, Wo le i be binoo loo kaŋ meŋ na. Kiilaa, ɲiŋ hadiisoo ko a maarii fanaŋ la suŋo tiɲaata, a la suŋo tee le. Muŋ ne mu a kotoo ti, mennu ko binaloo ka suŋo tiɲaa, i doolu, a maŋ ke bee. Muŋ ne mu a kotoo ti? I ko, niŋ moo be sunde a ye binoo loo, suŋo ka moo lanfundi le. Bari ka yeloo le bondi, soko niŋ yeloo miŋ bota a siyaata. Woto niŋ a lanfuta, a ɲanta ka suŋo tee. A ɲanta ka domoroo ke a ye miŋ, puru meŋ bota a jaatoo kono a si doo joosayi noo jee, janniŋ a baa mantooroo. I ko wo le ye a tinna, Kiilaa ko alayhi salatu wasalam, binaloolaa ye a la suŋo tiɲaata, aniŋ a ka a loo meŋ na, wo fanaŋ la suŋo, ka a loo meŋ na a la suŋo tiɲaata, i ko a la suŋo be tiɲaa la teŋ ne. Kaatu niŋ a ye binoo loo, a be suula la le, puru yeloo miŋ bota a bala, niŋ a ye a lanfundi baake, niŋ a ko a be suŋo futandi la, a be a toora la, woto a ɲanta ka i miŋ. حفاظا على صحته. A ɲanta ka i miŋ, i ko wo le ye a tinna Kiilaa ko أفطر الحاجم والمحجوم. Tayyib, i ko, meŋ ye a loŋ ko i ye binoo loo ate ye, wo taa ŋa wo daliiloo loŋ. Ɲiŋ kamma la ko, niŋ binoo loota, binaloo be a lanfundi la, a be suula la puru ka suŋo tee. Woto niŋ a ye binaloo ke, a la suŋo be tiɲaa la, a be suŋo tee la le. Bari saayiŋ, الحاجم, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ wo le be binoo loo kaŋ a maarii ye, a dookundilaa, wo la suŋo be tiɲaa la ɲaadii le silaŋ? Bari ate maŋ taa lanfu la. I ko هذا غير معقولة المعنى، تعبدي. Kiilaa ko a la suŋo tiɲaata, n ko a la suŋo tiɲaata. Bari muŋ ne ye a tiɲaa, n maŋ wo loŋ. Lonnaa doolu taata wo la. Doolu taata ɲiŋ na ko i ko hani ate fanaŋ taa suŋo la tiɲaa sababoo loŋ, ŋa a loŋ ne. Wo le mu muŋ ti ko, i ko a si ke noo, comme nunto, n maŋ bii fo de. Bari nunto i ka binoo loo meŋ na, wo le ye a toolaa binaloo la. Mandinkoolu ye a toolaa binaloo la. I ka a loo binoo le la, binoo, baa kotoŋ binoo jamaa jamaa. A kuŋo to jaŋ, i ka kaaɲoo le ke jee. Comme jee ka tara kunturiŋ, bari i ka a suki kaaɲoo la. Yoo, niŋ i ye binoo loo moo bala, i ka wo kaaɲoo sukoo ɲiŋ, i ka wo le bondi, i ye a sabaa. Niŋ i ye a sabaa, i si a je a ye baloo kafu ɲoo ma. So niŋ a ye baloo kafu, i si kaaɲoo ɲiŋ sayiŋ kaŋ suki koteŋ puru foɲoo kana finti. So niŋ a ye baloo kafu ɲoo ma, a ye yeloo sabaa, a ye a sabaa, a ye a sabaa, a ye a sabaa, i si naa wutu, i ye jee senseŋ. So niŋ i ye a senseŋ, i si binoo ɲiŋ sayiŋ kaŋ loo jee, i si a sabaa, ka a sabaa daa la le. I ko a si ke noo wo sabaaroo daa la silaŋ, yele meɲeroŋ doo si taa noo a daa kono, a si taa a kaŋo kono la, a te a kalamuta la, wo le be a la suŋo tiɲaa la. So mennu ko هو علة معلومة, wolu mu illa, a be wolu kono Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ate fanaŋ maŋ a ke ta'abbudi ti. Ate ko, wala ihtimal, ɲiŋ ihtimaloo meŋ bi jee. Niŋ a be binoo saba kaŋ. So yele meɲeroŋ kaŋ taa, a kaŋ taa wo saba, a ye taa bula a kaŋo kono, a la suŋo ye tiɲaa. I ko hani a ye a tara wo maŋ dankeneyaa, بل نزل الشارع مظنته. A ko, i ko sinoo be ɲaameŋ. Sinoo faŋo jaatoo buka salijiyo tiɲaa. Bari niŋ moo sinoota, a ka ke noo sababoo ti le feŋ ye bo a la meŋ ka salijiyo tiɲaa. Wo le ye a tinna silaŋ sariyaŋo ye sinoo faŋo ke saliji tiɲaaraŋo ti. يعني مظنة الحدث, sinoo maŋ ke hadasoo ti de, bari hadasoo la mazinna loŋ. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ate fanaŋ ko jaŋ, puru ka binoo sabaa wo faŋo dammaa maŋ ke hadasoo ti de, bari a faŋ maŋ ke suntewo saaboo ti, bari مظنة الفطر. مظنة الفطر, a si ke noo, a ye ke sababoo ti a la suŋo ye tiɲaa. Ate ko wo le ye a tinna هذه علة أيضا معلومة. يعني هو فسر بهذا التفسير لهذا الاحتمال الموجود فيها. طيب. Lonnaa doolu ko بل نحن عندنا تعبدي قولا واحدا. ما عرفنا علة الذي من أجله أفطر الحاجم. N maŋ illa loŋ, n maŋ sababoo loŋ. Kaatu ate baloo te lanfu la. naata saala soŋo tee. Yoo, anduŋ ɲiŋ ihtimal doo meŋ ɲiŋ doolu ye a fo, itelu mu ihtimaloo ɲiŋ, i ye a je ko, wo maŋ ke ihtimal meŋ ye a loŋ ko a bambanta baake, meŋ si a tinna fo a maarii la soŋo si tiɲaa wo saabu la, i ko ta'abbudi le mu. Tayyib, doolu ko, i ko hani, a maŋ ke ta'abbudi ti, a maŋ ke ɲiŋ doo fanaŋ ta'liloo ti, i ko ɲinnu moo fuloo tarata i be kooma kumaroo le la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye i tara wo le la, a ko, binaloolaa la soŋo tiɲaata, aniŋ kabinoo i bee la soŋo tiɲaata. Kaatu i be kooma kumaroo le la. Hani a ye a tara jiyo konkoo niŋ mindoo be i la, bari kooma kumaroo ye i la soŋo tiɲaa le. Yani iftar ma'nawi. Kooma suŋ tiɲaa le, suŋ tiɲaa kotomaa le mu, hani a maŋ ke hissi ti. Yoo, doolu ye a fasari, wo la i ko, i tarata yaghtabani. I tarata i ka moo le kooma kuma, wo kooma kumaroo ɲiŋ, wo le ye i la suŋo tiɲaa. So wo la naŋ kiilaa ko, aftara al-hajim wal mahjum. So ɲiŋ ne mu lonnaalu la kumakaŋo ti ɲiŋ hadiisoo la karoo la, yoo, bari jumhurul ulama, wo le mu wolu dahandi. Itelu ko, binaloo la suŋo tiɲaa kana mansukhan, kiitiyo ɲiŋ burukata le. Yoo, wo le ye a tinna, itelu ye a binaloo buka suŋo tiɲaa. A ye wo yita, a be wolu, meŋ wo yitandi ɲiŋ hadiisoo meŋ felente kitaabutiyo foloo taa la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye binoo loo, a be sundiŋ. Wo ye a yitandi ko a la suŋo maŋ tiɲaa. Yoo, hadiisi doolu fanaŋ be naa meŋ ka a yitandi ko binaloo ko, tarata nuŋ a ka suŋo tiɲaa le, bari kiitiyo ɲiŋ naata buruka le, a buka suŋo tiɲaa saayiŋ, wo hadiisoolu fanaŋ be naa m be i karaŋ. Wo la jumhurul ulama, a be wolu kono Maliki kunda, Hanafi kunda, Shafi'i kunda, itelu bee ye a binaloo buka suŋo tiɲaa. Imam Ahmad bin Hanbal, ate la madhaboo to, binaloo ka suŋo tiɲaa, ate anhu riwaya, anna hadha hadith, yani, ta'abbudi, ghayr ma'qulat al-ma'na, wo le mu a ye suŋo tiɲaa le, a ye suŋo tiɲaa, bari daliiloo meŋ ye a tinna a ye a tiɲaa, m maŋ wo loŋ, qulna sami'na wa ata'na. Bari jumhurul ulama, a be wolu ko madhab tii saboolu ko ŋa a fo ɲaameŋ, wolu la madhaboo to binaloo buka suŋo tiɲaa. Haa, a dammaŋo, a buka suŋo tiɲaa. Tayyib. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه. Ibrahima, i be wo noo ke noo le ma? A siita le. خلاص، نبدأ. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أول ما كرهت الحجامة للصائم أن جعفر بن أبي طالب احتجم وهو صائم، فمر به النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أفطر هذان، ثم رخص النبي صلى الله عليه وسلم بعد في الحجامة للصائم، وكان أنس يحتجم وهو صائم. رواه الدارقطني وقواه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Maa je, ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ يعتبر من الأحاديث الدالة على النسخ. Ɲiŋ hadiisoo ka a yitandi ko, puru binaloo ye, a ye suŋo tiɲaa, a kiitiyo burukata le. A kiitiyo burukata le. Kaatu a ko, أول ما كرهت الحجامة للصائم. A ko tumoo foloo foloo la, waatoo meŋ na i ye binaloo koŋ sunnaa ye. Waati foloo la, wala misilimeyaa waati foloo la i ye binaloo koŋ sunnaa ye, puru sunnaa ye binaloo ke. Wo tumoo la ko أن جعفر بن أبي طالب، جعفر بن أبي طالب احتجم وهو صائم. A ye binaloo ke a be sundiŋ. A ye binoo loo a be sundiŋ, a ko فمر به النبي صلى الله عليه وسلم. Kiilaa tambita a la صلى الله عليه وسلم، فقال: أفطر هذان. A ko ɲinnu fuloo ye i la suŋo tee le. Hadani, jumaa niŋ jumaa, bi na loo la, a naa be loo kaŋ meŋ. I ko n na hadis foloo, n na hadis fulanjaŋo ye meŋ yitandi. A ko, ɲiŋ moo fuloo ye i la suŋo tiɲaa, ye i la suŋo tee. Wo tumoo, i ye binaloo koŋ sunnaa ye. Kamuta niŋ sunnaa ye binoo loo, a la suŋo ka tiɲaa le. A ko wo koolaa, ثم رخص النبي صلى الله عليه وسلم بعد. A ko wo koolaa kiilaa naata kuutu sooneeyandili ke kuwo ɲiŋ to. A ye kuutu sooneeyandi ke jee wo koolaa في الحجامة للصائم. A ye kuutu sooneeyandi ke binaloo la sunnaa ye, tara a maŋ sunnaa bali puru ka binoo loo. Tumoo meŋ na a ye sunnaa bali ka binoo loo, a ye a yitandi ko binaloo ka suŋo tiɲaa le, kuwo foloo dulaa. A ko wo koolaa kiilaa naata kuutu sooneeyandili ke jee, i ye sunnaa ye puru a ye binoo loo, niŋ a ye binoo loo, a la suŋo te tiɲaa. Wo le ye a tinna jumhuuroolu ko, binaloo la suŋo tiɲaa, a kiitiyo burunkata le. I ko kuwo foloo dulaa, naam, niŋ moo ye binoo loo, i la suŋo ka tiɲaa, i be sundiŋ. Bari kiilaa naata wo kiitiyo burunka le, ate faŋo ye binoo loo, a be sundiŋ, a la suŋo maŋ tiɲaa. Ok, Anas la ɲiŋ hadisoo fanaŋ ye a yitandi ko, a la a fo Jafar bin Abi Talib ye tumoo meŋ na ko i la suŋo tiɲaata, wo tumoo fanaŋ binaloo ka suŋo tiɲaa. Bari wo koolaa, kiilaa صلى الله عليه وسلم, a naata kuutu sooneeyandiroo ke binaloo to sunnaa ye, niŋ a ye binoo loo, a la suŋo buka tiɲaa. A ko, وكان أنس. Anas meŋ ye ɲiŋ hadisoo ɲiŋ fiila. A silaata fanaŋ, wo le be a bulu ko, silaŋ binaloo buka suŋo tiɲaa. A ko Anas tarata يحتجم وهو صائم. A ka suŋo tee, afwan, a ka binoo loo, a be sundiŋ. Anas ibn Malik tarata, a ka binaloo ke, a be sundiŋ. Yoo, wo to, a ye kiitiyo meŋ naati teŋ, wo kiiti kiliŋo, ate fanaŋ wo le be tafura sondomoo kono ko, binaloo la suŋo tiɲaa kiitiyo burunkata le. Nuŋ to, janniŋ a ka burunka, naam, niŋ i ye binoo loo, i la suŋo si tiɲaa. Bari a koolaa, kiilaa naata a yitandi ko, a buka suŋo tiɲaa, fo hani fati kiilaa faŋo عليه الصلاة والسلام, a ye binoo loo, a be sundiŋ, Anas fanaŋ ka binoo loo, a be sundiŋ. Wo to a yitandi ko Anas fanaŋ ye a je ko, kiitiyo ɲiŋ burunkata le, binaloo buka suŋo tiɲaa, niŋ a ye a tara wo te nuŋ a te binaloo ke la. So ɲiŋ ne mu lonnaalu fembaa la daliiloo ti ko, meŋ ye a yitandi ko binaloo buka suŋo tiɲaa. Haa. So itelu ko هذا الحكم منسوخ. Wo le mu قول راجح عندي, kumakaŋ fuloo ɲiŋ kono, wo le mu kumakaŋo ti meŋ ye a loŋ ko nte fee a daliiloo bambanta, aniŋ ate le fanaŋ mu sawaaboo ti, wo le mu niŋ meŋ be sundiŋ, suŋo maŋ taa, i ye binoo loo, binaloo maŋ taa i la suŋo tiɲaa. Allahumma, fo niŋ a ye a tara ite faŋo bataa futata i ma alihaaloo to, i suulata ka suŋo tee. Niŋ i ye suŋo tee, n be a fo la ko binaloo le ye i la suŋo tee. Bari binaloo faŋo jaatoo maŋ suŋo tee de. Bari binaloo keta sababoo le ti i ye i la suŋo tee. Haa. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, binaloo buka suŋo tee. Naam, lonnaalu ye a fo, niŋ meŋ suulata binaloo la, ضرورة. Sunkaroo tili buloo, i te wuraaroo batu noo la, suntee koolaa, i ko i si binoo loo, hani a ye a tara a be ke la sababoo ti ka i la suŋo tee. Bari jaaraloo le mu, yoo, jaaraloo duŋ kuuraŋo, ate mu feŋ ne ye a loŋ ko ate ye a dandi sunnaa le puru i ye i la suŋo tee. Yoo, binaloo fanaŋ na kiitiyo mu wo le ti, wo to i ko niŋ i te wuraaroo batu noo la, suntee koolaa batu noo la, feŋ boyita i kaŋ meŋ ye a yitandi ko i ɲanta ka binoo loo le ضرورة. By force fo i si binoo loo, nta i be mantoora la le, i ko i si binoo loo, hani a tara binaloo ɲiŋ be ke la sababoo ti, i be i la suŋo tee la, i si naa joo sunkari koolaa ka siti jee. Bari binaloo faŋo jaatoo, puru ka suŋo tee, ka suŋo tiɲaa, ɲiŋ hadiisoolu ye a yitandi ko saayiŋ, binaloo faŋo jaatoo buka suŋo tiɲaa. Tumoo meŋ na kiilaa عليه الصلاة والسلام, a ye binoo loo, a be sundiŋ, Anas fanaŋ la ɲiŋ hadiisoo ye a yitandi ko, kiilaa عليه الصلاة والسلام, tumoo meŋ na a ko binaloo ka suŋo tiɲaa, wo koolaa a naata a koyindi ko silaŋ a buka suŋo tiɲaa, ate Anas fanaŋ tarata a ka binoo loo a be sundiŋ. Wo to ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti meŋ ye a loŋ ko moo si i tintiŋ noo meŋ kaŋ, moo si i tuuku noo meŋ kaŋ, ɲiŋ daliiloolu saabu la. Woto niŋ a be wo ɲaama silaŋ koteke, a be, i ko ŋa a fo ɲaameŋ, i ye le dinnoo, pour ka yeloo taa i bala, ka a dii saasaatoolu kuurantoo la, niŋ meŋ ye a ke i be sundiŋ, a te i la suŋo tiɲaa la. I la suŋo te tiɲaa la, i ko ko binaloo te suŋo tiɲaa la ɲaameŋ. Bari niŋ a ye a tara nuŋ binaloo be suŋo tiɲaa la nuŋ, tannu nuŋ yele dinnoo fanaŋ be suŋo tiɲaa la, kaatu lonnaalu ye i bee ke kiiti kiliŋo le ti. Kaatu i bee mu alihaala ti yeloo ka bo jaatoo kono, meŋ ye a loŋ ko a siyaata. Yoo, woto wo kamma la ko, wo fanaŋ te suŋo tiɲaa la, fo niŋ a ye a tara meŋ ye yeloo dii, a suulata pour ka suŋo tee, a suulata ka domoroo ke. Niŋ a maŋ domoroo ke, a si mantoora, woto i si suŋo tee wo kamma la, niŋ sunkaroo faata, i si naa wo luŋo joo. Naam, ɲiŋ ne mu ɲiŋ hadiisoo la kiitiyo ti, meŋ ye a loŋ ko, lonnaalu ye a muta ɲiŋ hadiisoo to jaŋ. Naam. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم اكتحل في رمضان وهو صائم. رواه ابن ماجه بإسناد ضعيف، وقال الترمذي: لا يصح في هذا الباب شيء. Naam. Fa ɲiŋ fanaŋ, hani saayiŋ, hadiisoolu maŋ naa foloo, lonnaalu be kambenta meŋ na suntiɲaa la. Wo aliyo le be a bee to. A be binaloo to, sumburoo keŋ wo ali to, ko a buka suŋo tiɲaa. Niŋ a ye a tara feŋ maŋ bo a maarii la. Yoo, bari jaŋ, binaloo fanaŋ wo aliyo be jee ko ŋa a moyi ɲaameŋ. Yoo, ɲiŋ doo fanaŋ iktihaaloo, wo le mu kalloo, ka kalloo ke i ɲaa la. Fo a si suŋo tiɲaa, fo a te suŋo tiɲaa la. في رمضان. So ɲiŋ hadiisoo مع ضعف سنده, bari kitaabu tiyo ye a naati, kaatu هو لم يلتزم بأنه سيأتي بالأحاديث الصحيحة فقط. Bari a ye hadiisoolu naati, hadiisoo meŋ ye a loŋ ko moolu ka istidlaaloo ke la على الأحكام، سواء كان ضعيفا أو كان صحيحا. Ibn Hajar ɲiŋ kitaaboo kono ate wo manhajoo le taa jee. Wo le ye a tinna a ko بلوغ المرام من أدلة الأحكام. A ye hadiisoolu le naati, hadiisoolu meŋ ye a loŋ ko, fuqahaawolu ka i ke daliiloo ti kiitiyolu la. Hadiisoo ɲiŋ sahayaata walla a maŋ saha, bari niŋ moo doolu ka daliiloo ke a la, a ye i bee naati le pour i si a loŋ, ite taalibi ilimoo ko, ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ, fuqahaawolu ka ɲiŋ ne ke i la daliiloo ti. Yoo jaŋ, fuqahaawo doolu ko, niŋ i be sundiŋ, niŋ i ye kalloo laa i ɲaa la fo hani fo a futata a noo, wo le mu a la kandiyaa, kandoo futata i kankoroo to, i ko i la suŋo tiɲaata. Yoo, i ka istidlaaloo ke ɲiŋ hadiisoo la. Yoo, bari ɲiŋ ka meŋ yitandi nak jaŋ ko, walla itelu ka wo le fo, bari itelu buka istidlaaloo ke, mennu ka istidlaaloo ke ɲiŋ na, wo le mennu ko a buka suŋo tiɲaa. Bari mennu ka a fo ko a ka suŋo tiɲaa, itelu ka istidlaaloo ke, wo le feŋ feŋ naata futata kankoroo to doroŋ, ka jii duuma, wo ka suŋo tiɲaa le. Woto niŋ kalloo niŋ a la kandoo futata kankoroo to, i ye a laa ɲaato a futata kankoroo to, i ko a be suŋo tiɲaa le. Bari mennu ko binaloo, kallelaa buka suŋo tiɲaa, ɲiŋ ne mu i la daliiloo ti. Kaatu Kiilaa alayhi salaatu wassalaam ɲiŋ ko, a ka kalloo ke a ɲaa la sunkaroo kono a be sundiŋ. Woto ye a yitandi ko, kallelaa sunnaa ye a maŋ taa feŋ ke a la suŋo la. Wo in kaana lonnaa doolu ko a be suŋo lanjuuri la le niŋ a kandiyaa futata i kankoroo to. Kaatu ɲaa niŋ kankoroo be ɲoo bulu le. I ko nuŋ naa be ɲoo bulu ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna sariyantoo ye sunnaa fatandi, niŋ i be salijii mutoo la, i be nuŋ suruboo ke la, i kana jiyo saba baake. Kaatu niŋ i ye jiyo saba baake doroŋ, a si taa noo ɲiŋ sokoo la jii kankoroo to, i la suŋo si tiɲaa. Yoo, nuŋ sokoo, huwo niŋ kankoroo be ɲoo bulu. Yoo, ɲaa fanaŋ be wo ɲaa la. Feŋ be feŋ to, niŋ a keta ɲaa to doroŋ, a ka futa jaŋ. Hani ɲaa faŋo kono, booroo doo bi jee, niŋ i ye a ke ɲaa kono to, i si a je a kandoo futata kankoroo to. Wo le ye a lonnaalu ko, feŋ feŋ dunta manfadoo la, wo le mu balajaatoo la duŋ dinkiraa la, niŋ a futata kankoroo to doroŋ, a ka sunnaa la suŋo tiɲaa. Bari ɲiŋ hadiisoo ka meŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, binaloo, kallelaa, hani a ye a tara a noo futata, a kandiyaa futata i kankoroo to, i la suŋo maŋ tiɲaa, kaatu Kiilaa ka kalloo laa le sunkaroo kono, a be sundiŋ. وهذا هو القول الراجح إن شاء الله، هو الذي اختاره شيخ الإسلام ابن تيمية وغيره، أن الاكتحال لا يفسد الصوم. Wo le mu kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a sahaata, kaatu Kiilaa alayhi salatu wassalam, ɲiŋ hadiisoo, ala fardi sihhatihi, a ka kalloo laa le sunkaroo kono a be sundiŋ, a la suŋo buka tiɲaa. Shaykh al-Islam Ibn Taymiya ate ko, هذه الأمور ليس من المفطرات. Ɲiŋ maŋ ke feŋ ti meŋ ka moo la suŋo tiɲaa. Kaatu sariyaŋo ye suŋ tiɲaaraŋ tooɲaa, moo sundaa ɲanta i fanto muta la domoroo la, aniŋ jiyo, aniŋ feŋ meŋ be itelu fuloo la kiitiyo kono. Haa, feŋ feŋ be i la kiitiyo kono doroŋ, niŋ a tambita a niŋ kankoroo la doroŋ, a ka suŋo tiɲaa. A ko bari kalloo maŋ tara, a maŋ katoo karoo la faŋ. Kalloo maŋ tara domoroo la kiiti kono, a maŋ tara jiyo la kiiti kono, a maŋ tara feŋ feŋ na kiiti kono. Aniŋ meŋ fanaŋ, niŋ a maŋ ke kalloo fanaŋ bee ti, doolu loŋ. Bari kalloo meŋ fanaŋ, niŋ i ye a laa a si futa kankoroo to, i ka kandoo dammaŋ ne fiili jee. A maŋ ke ko fo feŋ jirumoo, wo le mu, fo feŋ, ali mu jirumoo, ali mu wo fo la ɲaadii. Fo a feŋ maa le ka duŋ ɲaa kono, a ye futa kankoroo to, hani. A kandoo dammaŋ ka taa jee, woto a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si suŋo tiɲaa noo. هذا هو، وإن كان عند فقهاء المالكية قول في إفساد الصوم. نعم. Bari القول الصحيح, wo le mu, kalle laa buka suŋo lanjooro, a buka feŋ ke sunnaa la suŋo la, i la suŋo ka timma le, إن شاء الله تعالى. نعم. So ŋa a miira, fo n si hadiisoo taa baŋ, fo n ŋa a daŋ ɲiŋ na. كم بقي من waatoo faŋo siita. Ŋa a daŋ jaŋ. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.